Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Hornbill Festival to moi khan sob manu jani ase, December 1st to December 10 tak to loi ase. To tate kinika hobole ase, kinika kuribole ase, etu la olop janai dibo. Ticket la price to 20 rupees pra 30 rupees tak thakibo koi ase. Aro photograph lobole nimite enika photography khan nohoile to apni khan video shoot kuribole enika jai ase koile to etu nimite camera dhuri kena ahishe koile to separate charge to 50 rupees lobo. Aro domestic tourist khan nimite etu to ini India la hi ase kobi, to India khan pra enika aha to Inner Line Permit loi kena ahibole mandatory thakibo koi ase. Aro out of country pra international tourist khan thakishe koile to tai khan nimite to foreigner registration office te within 24 hours te registration to loi kena thakibole nimite janai dishe. Next news to NSCN-R la active cadre ekjon pra to Assam Rifles khan ki Aboi town, etu to Mon district under te ase, tate jua kali surrender kurishe koi ase. Tai surrender kuri lua te pistol aro 10 rounds of ammunitions bi surrender kurishe koi ase, aro tai to area te extortion activities bi kuria la paishe koi kena khobor kurishe. Moi khan NSCN la kotha kuri ase koile to Ministry of Religious Affairs, NSCN-Niki pra Sumi Baptist Church Dimapur 31st October 7 AM te Naga National Prayer Day koi kena ekta organize kuri kena ase. Etu din te lobole ase koi ase. Etu prayer day te Isor ki tai khan pra age te kiman galti kurishe etu maaf mangi kena Naga nation karne tai khan to blessing mangibole ase koishe. Etu nimite NSCN GPRN khan la Dimapur te kun manu bohi ase, sob manu to etu prayer day te hissa lobole nimite 7 AM na pongcha time te etu jaga te ahibole nimite request kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Arnia sector, Jammu and Kashmir te Pakistan pra jua kali rati 9:15 PM te Arnia town border outpost aro civilians area te mortars firing kuri kena manu ke jokhom kuri dishe koi ase. Indian Express la hisab te saishe koile panchjon jokhom hoishe. Hindustan Time la hisab te saishe koile to ekjon maiki jokhom hoi kena ase aro kunuba la report hisab te to charjon manu jokhom hoi kena ase enika koi ase aro alag alag enika report to ahi ase, etu la confirmation to moi bi kobo napari, tai khan alag alag report enika kuria nimite. To etu nimite enika attack kuri kena ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase aro etu to Indian khan pra koa to Pakistan khan pra to ceasefire kuntu tai khan banai kena thakishe etu to violations kurishe koi kena allege kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to etu to bishi khobor bhal ase ki PC Game Naga Gaming Startup pra Re Dimensions Games develop kuria to 15 Indian Game Developer Conference te Game of the Year Award te top 5 tai khan finalist banai kena thaka tate tai bi nominated kuri kena ase koi kena janai dishe. Etu to November 2 pra loi kena November 4 tak HICC Hyderabad te lobole ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Arunachal Pradesh la police pra former education officers ki itia illegal primary teachers aro multitasking staff la appointment kura te investigation kura time te tai ki bi dhuri loishi koi kena janai dishe. Dhuria manu la naam to Mitak Riba koi ase. Police khan pra etu investigations kuria to 29 August pra shuru kuri kena illegal appointed kuria la Longding district te tai khan pa bichi te Anchoi Devi tai ki enika illegal te appointed kuria la case te dhuribole parishe koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Bangladesh la maiki ekjon to Indian mota ekjon ke tai to shadi kuribole koi kena international border to par kuri kena aha Jatrabari, North Tripura te jua kali dhurishe koi ase. Maiki to Nasrat koi kena 24 years old thakishe koi ase to maiki to Indian la mota ekjon ke jana baji hoi kena tai ki shadi kuribo koi kena illegal te international border to cross kura nimite tai ki arrested kurishe koishe. Mota to Assam aro Tripura border te pua la thakishe koishe to tai jun jane baje kura to mota to Bangladesh te tai kam kuribole ja time te jana baji hoi kena enika kurishe koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji karne to iman hi ase, moi khan next video te log kuribo.